Нәзифә, былай итеп яҡын барып ҡарарға яраймы ул?